Í tímanum í dag ætlum við að fara yfir kommutölur. Við ætlum að fara aðeins yfir hérna fyrst smá casting. En þá erum við hérna endanlega búið með allt sem tengist integerunum. Og þá erum við komin yfir í kommutölur. Ekki allir rosalega spenntir fyrir því? Ekki? En áður við hérna við byrjum, þá ætlum við að benda ykkur á að Cisco Binary Game keppnin byrjar á morgun. Ég ætla að senda út tilkynningu sem að tekur fram hvenar þið getur mætt. Þetta fyrir þannig fram að þið hérna mæti til mín á vissum tíma sem ég hérna seti tilkynninguna og þið keppi hjá mér á iPad sem ég hef með og svo tekið topp 2 og þeir keppa fyrir framan alla í vikuna eftir. Ljómar ekki rosalega spennandi? Það mjög gaman. Mjög stað. Hvað sér ég? Mér langar ekki að segja hvað hérna sá sem vann í fyrra var með. Það hérna var með hesta sem ég séð. En það aðalega því ég vil að því hérna hafið áhuga að koma og fá ekki einhverja svona kannski bakþanka. Málið það að hérna það mjög misjafnt hvernig fólki gengur og þeir sem koma að keppa eru venjulega hérna sérst, allir sem hafa keppt hjá mér hafa alltaf gert það sama. Þeir hafa farið í lokakeppnina og slegið metið sitt í keppni. Það var alltaf gert. Þannig að augljóst að það mjög mikið að fólk að slá út metið sín mjög ört. Þannig að endilega, ef þið ætla að keppa á morgun, þá, hérna, þá þurfum við ekki endilega að horfa upp það sem er að fá núna heldur. Hafi bara fyrir að reyna hérna, komu ykkur í betri gír. Ég lenti einu sinni í því að það voru nokkuð margir sem fóru inn á sama tíma. Það var fyrsta sinn sem ég var með þessa keppni. Og það var eitt sem að hérna, svaraði síman á meðan var í keppninni og hérna og malaði alla hina. Ég sagði, já, ég að keppi Cisco Binary Game og hinir löppuðu bara út. Við þorðu ekki í hann. Þannig að hérna, ég ætla að byggja ykkur um að hræða ekki hina. Ég reyna að hafa hérna, allir rétta gírnum þegar ég byrja. Ok, þannig að við erum að hérna, fara að klára núna efni í kafla 2 og þetta sem sagt eins og segi, við erum að fara aðeins yfir casting sem tengist integerum. En síðan eru komin bara endanlega yfir í kommutölurnar. Við munum vera í floating point í þessari viku en eftir þessa viku þá erum við bara komin í nýtt efni. Þannig að þá erum við búið með hérna svona basics sem maður segir, fara yfir hérna hvernig tölur líta út. Þá verður allt miklu, miklu meira spennandi. Ok, þannig að nú skulum við aðeins kíkja á casting og þetta svona unexpected casting. Þannig að aðeins að fara yfir hvernig þeir þurfum að kasta milli típa. sem sagt þegar við erum að blanda sama tveimur típum eins og hérna signed og unsigned að þá eitt sem gerist sem skiptir máli og það að C++ umbreyti tölunum yfir í unsigned ef það einhver staðar unsigned í þessu því því að ef við erum með signed og við erum bara með signed tölur þá bara útkoma signed en ef við erum með samblöndu þá verður útkoman alltaf unsigned Og þetta eitthvað sem að hérna, skipti miklu máli. Því að þegar við erum að setja tölur til dæmis einhvers staðar inn í kóðan okkar, að þá getum við sérstaklega sagt, þetta unsigned eða signed tala? Þannig að ef við setjum til dæmis hérna, stórt U fyrir aftan tölu, þá að sérstaklega segja að þessi tala unsigned. Og þetta mjög mikilvægt. Því að hérna, þegar við erum að bera þetta saman eða vinna með þetta, þá geti niðurstaðan koma okkur óvart. Og ég mun nefna aðeins meir það eftir smá. En ég skal byrja aðeins að fara yfir eins og fyrsta liðin. Nú að þannig að 0 í signed og unsigned. Ef ég með eitthvað útreikninga eða eitthvað sem vinnur með þessa 2, að þá munum við sjá að sem sagt, þetta sama talan í binary, en niðurstaðan sem kemur út af þessu verður unsigned, af því að önnur talan unsigned. En í þessu tilfelli hérna, nú ætla að byrja eitthvað að taka þessa 2 liði saman, svaraðum báðum í einu fyrir mig. Ef ég með mínus 1 og 0, hvort stærri og hver niðurstaðan? Og þá að tala fyrir þessi 2 tilfelli, þetta sé unsigned og signed, hérna 0. Mínus 1 mínus 1, þá að segja hvort stærri hérna, mínus 1 eða 0. Og hver útkoman? Sérst, þetta signed og unsigned útkoma? Þetta signed útkoma. Og núlið væntanlega stærri en mínus 1, ekki? Það ætti svona ekki að koma gróvart. En getur svara hinu líka?
Hvað ef að hérna nullið unsigned? Hvað gerist þá? Nákvæmlega, það hár rétt. Sem sagt, mínus 1 í þessu tilfelli verður unsigned. Það alltaf að sjá að niðurstaðan út úr þessu verður unsigned og mínus 1 allt í miklu stærri tala heldur en 0. Þú skulum að spæli, af hverju það? Það af því að hvernig lítur talan mínus 1 út í binary? Two's complement. Það fullt af einum eða ekki? Það bara allt 1 sem fullt hús eða ekki af einum. Og það þýðir, ef við breytum þessu unsigned, þá ekki signbiti lengur, heldur þetta risastór tala. Þetta allt í einu 4,1 miljardar, eða ekki. Þetta risastór tala í 32 bita. Sem þýðir að mínus 1 eru miklu starri, og í raunni allar mínustölur verða starri heldur en 0, og þess vegna erum við komið með þessa skrýtnu niðurstöðu. Nú vill hann til að hérna, þegar að fólk áttaði sig á þessu, að þeir eru verið með semst unsigned og mínustölu svona saman að þá voru svona litli ljólin hjá hérna hökkurum því allt einu hérna allt einu var þetta komast fram hjá fullt af vörnum og svo framvegis í hugbúnaði af því þú voru ekki að passa sig á þessu við getum tekið dæmi ef það eru að setja 30 stafi inn eitthvað forrit og þá búið til svona pláss fyrir 30 stafi og svo segiru hérna við forritið hér eru stafinni mínir og þeir eru segjum 20 stafir þá fyrir inn, en ef þið geti sagt já, þetta eru mínus tveir stafir eða mínus eitt stafir að þá allt í henni þegar hann að gera samaburð þá sé hann, já, það miklu minni 30 en svo kannski allt í henni ykkur staðar verið að nota unsigned tölu til að hérna, tala fjöldan, og þá allt í henni breytist þetta í unsigned, og þá voru þetta að skrifa miklu meir en bara 30 stafi og yfirskrifa allt sem í minninu, þannig við sjáum að þetta mjög hættulegt og sem betur fyrr, þá kvartar kompælina þegar við gerum svona. En þetta ekki alltaf sjálfgefið. Þetta hérna, þetta eitthvað sem getur farið fram hjá fólki. Getur verið vandamál. Ok. Hvað með þetta hérna? Ef eru með hér T max og T min fyrir hérna 32 bita tölum. Þá ekki eðlilegt að segja að hérna þessi tala sé miklu stærri heldur en þessi hér. Hver útkoman á þessum hérna ef við gerum útreikninga? Einhver sem vil taka þessa tvo að segja vel? Vinstri stærri og þetta sænt, það hálf rétt. Og ástæðan einföld. Þetta hérna sem sagt hérna, svo sýndi ég á sniðustöðuna hinum, það verður brava. Þá hérna, að sjá að þessi hérna stærri en þessi, bara einfaldlega þau eru bæði sænt tölur og niðurstaðan þá sænt. Munið einn unsigned gerir niðurstöðuna unsigned. Og ég skal bara gefa þennan, nema þú þú skal svara, þetta tek ég eftir svaraði jafnvel. Sko, hægri verið stærri af því að hann mínustala. Þú takk eftir að hérna, af því að sænbitin ekki lengur að segja hvort sé mínustala ekki, heldur verður þetta bæði unsigned sem þýðir að þetta verður allt í einu ríkalega stór plústala. Það getur að þessi tala hérna náttúrulega bara með einum biti sænbitan og fullt af öðrum bitum fyrir aftan, okkur alveg saman hverju eru. Og það mun gera þetta hérna miklu stærri tölu heldur en þessari tölu unsigned. Munið að unsigned er með einn auka bita, hann kemst upp í 2,1 miljard, eða ekki? Það að segja 4,2 miljardar. Þannig við sjáum að þetta hérna ekkit stærsta talan í unsigned, þetta stærsta talan í sænt. Þannig að þetta ástæðan fyrir við þurfum að passa okkur á þessu. Við getum búið til stærri tölu með mínustölu þegar við blöndum saman. Svo erum við með svona tilfelli, þar sem við erum með hérna mínus 1 og mínus 2. Og af því þetta eru bæði sænt tölur, þá náttúrulega eðlilegt að segja niðurstaðan verður sænt líka. Og mínus 1 eðlilega stærri heldur en mínus 2, það miklu, miklu minni tala. En þegar við köstum, og hérna mætti vera unsigned int, þetta bara tekur svo mikið pláss, en þá að segja, ég ætla að kasta þessari tölu, hérna, mínus 1, yfir í unsigned, þetta að sama og setja hérna, þetta ekki alveg að sama og setja u fyrir aftan, það ekki hægt að gera unsigned mínus 1, en með að kasta þessu svona yfir, þá erum við náttúrulega breytis yfir í stærstu plústöluna sem við getum gert, eða tm max fyrir hérna unsigned, sem þýðir að við erum að fá allt unni hérna út 4,2 miljardar, ekki? Vá hérna stærstu tölu sem getur gert með
með hérna önsendtölu af því að mínus 1 náttla bara allir bitar jafnt við 1. Sem þýðir að þegar umbreytum þessu að þá þetta hérna stærri tala heldur en þessi hér einfaldlega af því að mínus 2 var jafnt og ekki fullt af einum og endar á 0 ekki. Sem það aðeins minni tala af því þetta tvískólfmött formi. Eitthvað sem vill taka sig hérna síðustu 2 segja mig hvernig þeir eru. Byrjum bara hérna þessum. Þetta signed af því að kemur hvergi u á þessu, kemur hvergi fram sé hérna unsigned. Og þetta hérna tala sem unsigned en það eitt sem við erum að pæla hérna. Hvað haldið að hérna virka þetta? Hvor stærri? Tilfelli. Hver niðurstaðan? Ja. Þarna hægri talan stærri. Hægri talan stærri. Nákvæmlega, það hár rétt. Þetta verður bæði unsigned og taki eftir að hérna, þótt að þetta sé stærri tala heldur passar í signed að þá af því að þetta hérna breytt í unsigned bæði sem sagt að þá þessi hérna minni heldur en þessi hér. En að lokum, ef við tökum næsta að þá sjá hér erum við signed tölu og svo hérna unsigned tölu sem við erum að kasta yfir í int og vilt þú svara ánum? Ja. Taka síðasta líka. Hvað gerist hérna? Nei, því að nú skulum við að skoða þetta. Nákvæmlega, þetta hérna með sérst, unsigned tala sem við erum að kasta yfir í signed. Ja. Og hvað þýðir það? Það þýðir að... Nákvæmlega, það verður mínustala. Þegar þetta einum stærra heldur hann getur verið í hérna... en hún getur verið í signed, þess að hérna væri 4-7, þetta verið stærsta tala, en hérna 4-8, og þá endur við með mínustölu. Þau verður komið hérna bit í signedbitan, sem þýðir að þessi tala núna orðið stærri heldur en þessi hér, og niðurstaðan verður signed að þið verður búin að þvinga unsigned-töluna til að vera signed, ekki sagt. Þetta svona hluti sem þarf að hafa í huga. Ok, þá skulum við að svara yfir hvernig staðan Við erum með sem sagt, við erum búin að fara yfir það að við erum með heiltölur sem eru náttúrulega með takmarkaða stærð og við getum bara búið til tölurnar sem eru akkurat með þeim bitafjöldaþekki. Við erum með 8 bita, þá getum við bara haldið okkur innan þess svæðis. Og þá kemur spurningin ef, ef við erum búin að vera að vinna með heiltölur, getum við ekki verið kommutölur, hvernig gerum við þá kommutölur í örgjörunum? Það að segja, nú viljum við vita, hvernig vinnum við kommutölur í binary? Það ekki eitthvað sem búið að vera hérna svona vandamál, bara þú veist, hvernig í óskupunum við gerum þetta? Það ekki verið voðalega spenntur í þessu. Ok, það kemur ljósa að við erum með hérna 2 vandamál þegar að koma að, sem sagt, kommutölum. Og það vandamálið að... Við erum sem sagt með tölur sem annað hvort rosalega nálægt núllinu, sem sagt mjög litlar tölur. En stundum erum við mjög stórar tölur líka og við munum sjá í þessu fyrirlestri að þetta stangast oft á og þess vegna þarf að búa til kerfi fyrir kommutölur sem virkar fyrir báða þessa flokka. Og það svona eini hluti sem að pínu snúin, annars þetta mjög, svona eins og maður segir, straight forward. En við ætlum sem sagt að vinna með rauntölur, kommutölur, En við munum sjá að þetta hérna með sínu takmörkunum, alveg svo hérna integer tölunar okkar. Þannig að við endum alltaf með nálgun og við ætlum að skoða það hérna núna í þessu tíma. Þegar við erum að vinna með sem sagt kommutölur í binary, þá það mjög svipað að vinna með hérna kommutölur í okkar kerfi. Það að segja, við erum með einhverja tölu fyrir framan kommuna, og síðan með einhverja tölu fyrir aftan kommuna. Og það vill henni til að þetta kerfi sem við erum með í binary, það virkar alveg eins fyrir hérna bæði það sem fyrir framan og það sem fyrir aftan. Við þekkjum vel það sem fyrir framan, það bara 2 í veldinu 0 og 2 í veldinu 1 og svo framvegis, við erum bara með 2 í veldinu sem að hérna staðsetningin á bitanum En það vill henni til að við getum haldið áfram fyrir aftan kommuna. Það að segja, í staðan fyrir að segja 2 í veldinu 0 og hérna 2 í veldinu 1, að þá komið 2 í veldinu mínus 1 og 2 í veldinu mínus 2 svo framvegis. Sem þýðir að við erum að leggja núna
brot saman. Hálfan, eitt fjórða, eitt áttunda og svo framvegis. Þannig takk eftir að við getum púsla saman kommutölum með svona litlum brotum hérna fyrir aftan. Séða spurning. Nákvæmlega, spurningin hérna, hvað þú vilt tölu sem hérna óræða rauntölu? Það hérna akkurat eitthvað sem við ætlum að svara eftir smá stund, en þetta mjög góður punktur. Hvað við hérna ætlum að vinna með tölu sem eru rauntölur? Ég ætla að nefna þess hvað það eftir smá stund. Þegar við erum að vinna með, sem sagt hérna, kannski fínt aðeins að skoða þetta hérna, þegar við erum að vinna með tölur í svona binary, og takk eftir að nú erum að gera þetta eins og við gerum þetta á blaði. Þetta ekki eins og tölvan geymir þessa tölur, við erum að vinna með þetta eins og við myndum gera á blaði. Að þá getur brotið upp tölun og sagt, já, 2, 1 eftir 1, 0, sem sagt hérna, binary 1, 0. 0,25 að sama að skrifa 2 veldunum mínus 2, sem þýðir að við myndum skrifa það sem 0 og 1. Það að segja, 2 veldunum mínus 1, það hálfur, það á stórt til að vera hérna 0,25, en 2 veldinu mínus 2 jafnt á 0,25, og þess vegna getur púslað þessu saman, eða þetta væri svona 8 bita dæmi, og sagt hérna 1,0, sem þess að 2, komma 0,1, sem er akkurat 0,25. Þannig að þetta verður mjög einfalt svona, ef við berum þetta sama við það sem við erum búin að vera að gera, þá er þetta ekki dóla flókið. En eins og segi, þetta ennþá bara eins og við gerum þetta blaði. Og áður ég fer akkurat í þennan hluta hérna, þá ætlum við að svara spurningur sem þú varst með áðan og sýningur eitt hérna sem mjög skemmtilegt. Sem sagt, hérna, við erum með takmarkaðan fjölda bitum í tölvunni, ekki satt. Sem þýðir að við getum bara búti tölur sem að hérna, passa inn í þessa fjölda bita. Við erum ekki með óendalega marga tölur. Þannig að hérna, þá svona nokkuð eðlilegt að við erum með einhverja takmarkanir þegar ætlum að gera eitthvað sem óendalegt. Og mér langar að sýna ykkur eitt svona skemmtilegt dæmi. Og ég ætla að opna hérna Chrome-brásurinn. Og inn í honum þá til eitthvað sem heitir hérna Developer Tools. Og hérna eitthvað sem er sem sagt sem heitir Console. Og ástæðan fyrir að opna hann ekki að því ég ætla að sýna ykkur Chrome eða neitt svoleiðis. Ég ætla bara að sýna ykkur hérna að þetta forritunarmál sem þetta JavaScript sem að hérna virka svona, sjáðu þetta nógu vel hérna. Ég gerir 3 plus 3 og það jafnt og 6. Þetta náttúrulegt. Það byggust allir við þessu, eða ekki. En ef ég gerir 0,1 plus 0,2 hvað kemur út af þessu? Hvað sér ég? Næstu því 0,3. Það ekki allir með þetta. En við fáum hérna 0,3 með fullt af nullum og svo endar það á 4. Við fáum sem sagt ekki nákvæmlega 0,3. Þetta svolítið skrítið ekki. Þetta það sem við þetta búast við? Þetta náttúrulega eitthvað sem að hérna, við horfum á og segjum býtu, hvernig passar þetta? Þetta náttúrulega bara fáranlegt. Og við skulum aðeins skoða af hverju þetta og vandamáli hérna þetta nákvæmni. Og við skulum aðeins skoða þetta út frá okkakerfi. Ef ég gerir 1 deilt með 3 plus 1 deilt með 3 plus 1 deilt með 3 þá það jafnt á 1, nákvæmlega, 3 deilt með 3. En við getum ekkert skrifað þetta svona upp í tölvunni. Í tölvunni, eða ef við vorum beðin að hérna, skrifa þetta ekki sem brot, þá þyrftu að segja þetta hérna þetta eru hérna 0,33333 að eilífu ekki satt og þetta plus 0,33333 að eilífu og lokum 0,33333 að eilífu sem væri 0,9999 að eilífu sem væri náttúrulega eina einn eða ekki en fyrirgefu ja, það er einn óendalega nálætt í það er einn, já já Nei, eins og segi, ef þetta var í hérna að nálgast þarna óendalegan akkurat þessi stað, þá þetta eitt, það alveg rétt. En við skulum aðeins horfa á þetta þannig að ef við verum með takmarkað pláss sem við ætlum að skrifa þetta niður á, segjum að við varum bara að skrifa 3 liði,
að þá þyrftum við að eyða út þessum hérna hluta. Og þá ekki eðlilegt að segja að hérna að niðurstaðan okkar með skekkju. Að við getum ekki skrifa þetta nema bara með þetta mörgum aukaliðum, aukastöðum. Og þetta akkurat vandamál sem við erum með í tölvunni. Við erum með takmarkaðan fjölda bitum sem þýðir að við getum ekki gert neitt sem óendanlegt, eða endurtekur sig. Sem þýðir að við erum alltaf með ræðartölur. Og það hérna svolítið erfitt eða ekki þegar við erum að vinna í okkar raunveruleika sem við þurfum á rauntölum að halda, eins og pí og okkar svoleiðis, en það ekki hægt að gera það. Það aldrei hægt að nálgast það nákvæmlega. Þannig að ef við skoðum til dæmis sína 5,75 og allavega umbreytum þessu binary, þá getum við séð hérna, já, 5 mann okkur 105, eða sérst 101, það 5, 4 plus 1. Og fyrir aftan komutöluna þá vorum við hálfan, sem sérst 1 delt með 2, plus 0,25 sem var 1 fjórði, sem gefur okkur 0,75. Þannig að við getum sett þessa töluna nákvæmlega hérna inn. Og ef við viljum að gera 63 delt með 64, þá vill hann til að við getum sett að beint inn hérna í 8 bita með að segja komma og hérna 1, 1, 1, 1, 1, 1, 0, 0. Þannig að við getum gert það nákvæmlega hérna í 8 bitum. En ef við ætlum að gera 1 delt með 3, þá sjáum við að það eitthvað sem endurtekur svo eilífu með 0, 1, 0, 1, 0, 1 og svo fram með þessa eilífu. En af því við getum ekki sett endalösa bita hinn inn, að þá fáum við alltaf bara nálgun, ekki sett. Þannig að þetta ástæðan fyrir því að við getum ekki sett þessa kommutölur inn nákvæmlega. Það bara, við höfum ekki næga bita og við getum ekki sett óendarlegan svo einfallega inn. Ok, þannig að við erum alltaf með nálgun og það eitthvað sem við þurfum að hérna, lifa við með flótubóttölur. Við getum sett allt fram sem hérna, x deilt með 2 veldunni k. Við getum sett fram alla sólistölur nákvæmlega. Það verður alltaf nálgun í öllu öðru. Líður ykkur ekki strax vel að vita hérna allt bankakerfið og allt sama hérna sem við erum að vinna með í tölvum. Að það getur ekki sett þetta nákvæmlega inn fyrir ykkur. Bankakerfið náttúrulega nota reynt og svo framvegis. En við erum samt að tala að það eru alltaf þessar aðstöður sem koma upp á. Og það hefur oft verið að, hérna, að sem sagt, fyrirtæki hafa gert svona námundun sér í hag. Þannig ég mæli með að fletta því einhvern tímann upp. Það hérna, það búið að vera mikið af svoleiðis í gegnum tíðin að fólk hafi hérna unni með námundunna sér í hag. Bara einfaldlega því að hérna, þetta ekki alltaf eins vel skilgreint hérna reglunar þegar kemur að námundunni. Og munum skoða hana eða spetur örlíti endar með þessu fyrirlestri en mest í næstu viku. Ok, þannig að við vitum núna að floating point tölunar okkar eru nánast alltaf hérna, nálganir. Og svo náttúrulega vitum við hérna, þegar vélmennin náttúrulega taka yfir og svo framvegis, þá hérna, er þetta fínasta prufa til aðtú hvort þessi vélmennið ekki. Eftir hvernig hérna, horfa tölunar, leggja saman hérna, 0,1 plus 0,2, hvort að fá 0,3 eða ekki, spurning. Spurningin hérna, hvernig komman sett fram í minni? Og það akkurat það sem við viljum að skoða hérna í fyrirlestrunum. Við höfum eftir að fara yfir það hvernig þetta lítur út í minninu. Ok, þannig að hérna, nú sjáum við að við erum komum smá vandamál. Þegar við erum að horfa á blaði, þá erum við kommu. En vandamálin að hérna, ef við viljum að festa komman einhver staðar, að þá erum alltaf búin að búa til eitthvað sem segir hérna, byttu, þá erum búin að tryggja það sem kannski ekki hægt að búa til mjög stóra tölur, en það að gera mjög litla tölur, en ef við segjum komman hérna, hvað maður segja, aftar, þá erum komin stóra tölur ofan og framalega, þá erum komin litla tölur. Þannig að sjáum við smá togstrið á milli að finna út hvar ætti komman að vera ef við ætlum að festa þetta, sem þýðir að við þurfum eitthvað kerfi til að hendi öllum. Þannig að hérna, við þurfum að skoða hérna hvernig þeir eru búin að ákveða að setja fram kommutölur þannig að myndi henta báðum þessu flokkum. En áður við fyrir mig það, þá fyrir við svona lítil forfsatriði eins og til dæmis að við setjum vel fram binary tölunar alltaf hérna á þennan máta, með að segja m sinnu 2 veldunni e, það sem e er hérna veldið, ekki sem sagt Euler-konstantin, þannig að
það veldið á því sem við erum með hérna í svokölluðu scientific notation. Og við skulum aðeins skoða það hérna. Við þekkjum náttúrulega hérna gamla góða kerfið þekki. Við erum með einhverja tölu eins og segjum hérna 1004,25 sinu 10 í veldinu og þá getum við fært kommuna til í þekki. Við getum sagt til dæmis hérna að við segjum að sé 3 hérna ef við ætlum að mínus 3 ef við ætlum að færa allmest kommuna hingað, ekki? Þetta gamla góða kerfið sem við erum búin að vera að læra í grunnskóla og menntaskóla, ekki? Að umbreyta tölum yfir eitthvað sem tekur minna pláss og að taka fram alltaf hérna hvar komman með þessu hérna formi. Allir sem þekkja þetta náttúrulega. Þetta alveg eins í tölvum að við notum núna bara 2 í staðin fyrir 10 að þau verum að vinna með binary. En það vinnur alveg nákvæmlega eins. Og ef við pælum í því ekki hérna eðlilegt að, þú veist, ef við segjum að fyrir hvert skref aftur bak í binary þá voru komið hálfan, 1 fjórða og 1 áttunda og svo framvegis, sem náttúrulega 2 í veldinu, mínus 1, á sama hátt og við erum með hérna í okkakerfi, þá voru 1 deilt með 10, 1 deilt með 100 og 1 deilt með 1000, eða ekki. Þannig að þetta eiginlega alveg eins. En nú það þannig að þegar hérna, fólk var að búa til kommutölur í gamla daga, þá voru við með hérna, mjög margar mismunandi leiðir sem fólk var að gera þetta. Og 1985, þá búin til sérstakur hérna IEEE staðall, þetta sem sagt hérna sérstök stofnun sem býr til mikið stöðlum fyrir til dæmis vélbúnað og tölvur. Við munum sjá að hérna það mjög nátengt mikið af því sem við erum að gera í tölvu. En þeir byggu til sérstakar staðall sem núna notaður eiginlega allstaðar af flest öllum tölvum til þess að reyna að passa upp á þetta passi á milli tölva. Meina, ef við pælum í því, þá nú alveg nógu mikið vandamál að pæla í tlumis Lidlendian og Bigendian og vera að henda hérna því á milli tölva, hvað við ætlum að fara að henda einhverju mismunandi tegundum að einhverju kommutölu líka, það verið ennþá meira mál. Þannig að fólk alveg svona meir og minna að búa enda á þessum stöðlum, þetta eru fínir staðlar. En eitt sem við munum sjá að hérna, þessi staðlar voru mest búni til af starffræðingum, þannig að hérna, þeir voru ekkert með endilega sem sagt hérna, vélbúnaðin í huga þegar kemur að þessu, það að segja með framsetningunni. Þetta samt alveg fínasti staðall. En það gera verkum að þið muni hérna sjá að það eru svona litli hluti sem aðeins öðruvísi en til dæmis frá túskomplement og svo framvegis. En samt alls ekkit slæmt, sko, mjög sniðu staðall. Þannig að nú skulum aðeins fara yfir hérna svona orðaforðan sem við notum í floating point. Við erum með hérna þessa hérna frásetningu, við ætlum að gera þetta starffræðilega. Við erum með sænbitan sem að vinnur bara virkar alveg eins og sænd í hérna túskomplement. Það að segja, ef hann 0, þá er það plústala. Ef hann 1, þá er það mínustala. En síðan erum við eitthvað sem heitir mantissa. Og það er hérna kommutalan sem við ætlum að færa til. Og síðan erum við hérna sinu 2 í veldinu e, þar sem við köllum hérna e exponent. Þannig takk eftir að við erum að tala hérna exponentin sem veldið, sem að segja til hvað að færa komuna mikið til, og mantissuna sem kommutalan okkar, eða sérst talan sem við ætlum að setja kommuna í. Þar að þetta hérna svona framsetningi sem við erum með í binary og ennþá eins og hún á blaði, ekki hún sinu hérna, við erum búin að vinna úr þessu. Spurning? Þetta líka á netinu, sko. Ok. Þannig að við skulum aðeins fara yfir það hvernig þetta er geymt í tölvunni. Því að hérna það er augljóst að við getum ekki með einföldu móti bara sagt það komman alltaf á sama stað. Þannig að það sem er búa til er þetta hérna kerfi sem að hérna sérst IEEE kerfið. Og það að við erum einn bita hérna sem sænbiti. Síðan erum við hérna nokkra bita sem exponent. Og síðan erum við eitthvað sem heitir fraction. Nema, nú skulum aðeins hafa eitt í huga. Exponentin ekki jafngildur stóra e, eins og hérna í formölun okkar. Hann kóðaður, þar að segja, við þurfum að beita vissum útreikningum til að fá út stóra e. Og sama með hérna fraksjónhlutan hérna, hann ekki jafngildur stóra m, mantissunni, af því við þurfum líka að vinna úr honum. Og þetta gert til að hérna tryggja að við getum fengið bæði sem sagt
stóra tölur og litla tölur eins og við erum að sjá hérna á næstu glærum. Þannig að endilega stoppa með einhver spurningar á leiðinni. Þetta hérna eru svona aðal IEEE staðlarnir nema þessi neðsti. Það sem sagt 32 bita sem sagt floating point tölur. Þetta jafngilt float í sér. Og það sem sagt signed biti, 8 bita exponent og 23 bitar í fraction. Síðan eru með double sem 64 bita típa og þá eru komið meiri nákvæmni, við erum komið sem sagt 11 bita í exponent og 52 bita fyrir fraction. Og svo Intel með eitthvað sem heitir long double sem hérna á bara við Intel örgjörann og AMD og það hérna 80 bita sem sagt floating point tölur. Og takk eftir að við varum að fara á milli tveggja örgjöra, þá ekkert víst að hann sé með 80 bita floating point tölur. Þannig að maður aðeins að passa sig á því. Það verið með jafnvel síma eða eitthvað líka sem ekki með svona stóru floating point tölum. Ok. Einhver spurningar út í þetta hérna efni? Af hverju 80 bita? Af hverju ekki bara hafa þetta 128 bita mennur? Það örugglega bara því að hérna, ég held að sé nokkur ástæður, ég held að sé bæði kostnaðurinn við að hafa þetta stærra og líka bara því að hérna, tölurnar eru orðnar á þannig bíli að þetta kannski skiptir ekki máli þegar þetta er svo stórt. Þannig að maður sér það er mjög oft sem að hérna, ef það er ekki tilgangu með því og við getum spara pening, þá það venilega ástæða. Já, ok. En þá eru komin í sem sagt að við erum búin að átta okkur á því að við erum með sem sagt eitthvað sem eru litla tölur og eitthvað sem eru stóra tölur. Og það var ekkert augljóst með að horfa bara á hérna, bitana sem við erum að sjá. Við þurfum einhvern veginn að vinna úr því. Og þá kemur niður okkar sem að, hérna, við erum með og það að allar IEEE floating point tölur, það eru settar saman í þrjá flokka. Það sem eru flokka eru þrjá flokka. Og fyrsti flokkurinn eitthvað sem við kallum normalized values. Normalized tölur í floating point eða svona komutölum, það eru stórar tölur. Það eru ekki nálægt nullinu, það eru mjög stórar tölur. Síðan eru með denormalized tölur og það eru sem sagt litlar tölur sem eru nálægt nullinu. Þannig að sjá, við erum komið með svona sikkort flokkin hvort þessi stórar tölur eða litlar tölur. Þriðji flokkurinn hérna með tvær típur og það not a number sem þýðir að hérna talan eiginlega ólöglega eða ekki, þetta svona nánast eins og segja deilt með null eða kálika, þá fáum við eitthvað sem not a number, þetta bara ekki tala. Og svo erum við infinity, sem sagt, óendanlegan. Og við getum með plus og mínus óendanlegan. Þannig að hann eru komið allas að þrjá flokka sem eru í boði með floating point tölum. Og einhverju spurningar undir þetta hérna? Þetta ekki bara, voru bara átt okkur því. Við erum með þrjá flokka hérna fyrir floating point tölunar okkar. Sem þýði líka þegar þið fáið til dæmis töl í binary, eða þurfa umbreytin yfir í binary, þá þurfa alltaf að byrja að finna út hvaða flokk á ég að setja þessa tölu. Annarkvort er ég fara breytinir denormalized eða normalized eða special case eða ég að fara hérna vinna með tölu sem einn af þessu. Og það alltaf númer eitt að finna út hvaða flokkur þetta til að hérna, geta klára að búið til töluna. Ok, þá skulum við byrja að kíkja á normalized tölur. Normalized tölur, við þekkjum þær á því að exponentin í formin okkar í binary eru allir hérna það eru hvorki allir bitandi 0 né 1 sem þýðir að það verður að vera einhverstaðar 1 og 0 einhverstaðar í exponentinu. Ef það hérna einhverstaðar 1 sem ekki allt 1 og ekki allt 0 að þá þetta normalæst tala. Þannig að mjög einfalt að sjá þær strax hérna í binary. Það séu sem sagt normalæst. Og normalæst tölur eru sem sagt stórar tölur. Það eru ekki nálægt nullinu, það eru mjög stórar. En til að geta reiknað þetta út, þá þurfum við að hérna, reikna út tvo hluti og í fyrsta lagi þá þurfum við að reikna út exponentin. En til þess að geta reiknað út exponentin, þá þurfum við að reikna út eitthvað sem heitir bias. Og í síðasta tíma þá vorum við að tala bias í hérna, til dæmis deilingarverk dæmin okkar, þar sem við vorum að hérna, nota shift til að hérna, deila með mínustölu, þá tókum eftir að þá var ekki rétt útkoma, því að námundinu var vitlis. Þá þurftu að bæta við einhver sétt bæjas. Það sé að bæjas eitthvað sem bætum við til að hérna, íta tölunum okkar rétt á. Það sem svona til að umbreyta hlutunum. Og
Við þurfum alltaf að reikna út bias til að geta gert hérna normalast eða dínormalast tölur. Biasin sem sagt hérna alltaf svo sama. Það hérna formúla sem virkar þannig að það tveir í veldinu k, þar sem k fjöldi bita í exponentnum, mínus 1 og svo mínus 1. Þannig ef ég með 8 bita exponent og þá segir ég 2 í veldinu 8 og svo dreg 1 frá, þá komið 2 í veldinu 7 og svo dreg 1 frá. Þannig komið 2 í veldinu 7 sem 128 mínus 1 og það gefur mig 127. Þannig að takk eftir að exponentina breytist aldrei þegar það búa til eitthvað svona form eða ekki. 32 bita floating point alltaf með 8 bita bias sem hérna 127. 64 bita hérna floating point tala alltaf með sömu töluna líka. Af því exponentin alltaf með sömu bitunum eða ekki. Þetta alltaf sami fjöldi. Þannig að við þurfum að reikna alltaf út biasin sérstaklega. En þegar við erum að reikna út normalized, að þá þurfum við að reikna út þannig að við erum með stóra e, jafnt og litla e sem bitarnir sem við erum með í hérna exponentum, sem því að við erum að umbreyta bitunum úr binary yfir í okkar kerfi, og svo drögum við frá biasin til að finna út rétta tölu. Og við munum sjá dæmi hérna á næstu glæru. Mantisan, á sama hátt, þá getum við ekki bara reikna beint út úr fraksjónhlutanum sem í binary þar, heldur þurfum við að reikna út sem mantisa jafnt og einn plus fraksjónhlutin. Þess að hérna bitarnir sem við erum í fraksjón. Eru eitthvað spurningar út í þetta? Þetta svona... Hvað sér ég? Af hverju 1 plus fraksjón? Af hverju mantisan hérna? Já, sérst, hún hérna, við ætlum að taka dæmi á næstu glæru, en hún fundin út með að gera hérna fraksjónhlutin, sem bitarnir í fraksjónhlutanum á flotabótölunni, plus 1, við þurfum að leggja 1 við hana. Þetta fínt að gera það hérna bara út frá þessu dæmi sem ég með hér. Við skulum umbreyta tölunni 122,75 yfir í single precision flotabótölu, það að segja single precisionu 32 bita, sem sagt, flotabótala. Og þá byrjuðu að taka bara hérna eins og við erum vön, við tökum 122 og umbreytum honum í binary. Og þá voru komin að 01111, 0101, kannski 010 meina ég. Og svo tökum við 75 og við umbreytum honum með að segja hérna 0,5 plus 0,25, sem er bara brotin sem hálfur og 1/4. Og þá getum við fundið út að þetta hérna 0,11 þegar ekki, 0,11 hérna við aftan strikið. Aftan komuna, sem sagt 2 í veldinu mínus 1 plus 2 í veldinu mínus 2. Og ef við setjum þetta fram þá bara eins og við myndum gera á blaði, og þá eru komið hérna, þessa hérna binary tölu, 1111, 0101 og 1, sem sagt komma 11 með þeim. Og ef við normalisum þetta, sem þýðir að færa komuna á réttan stað, þá tökum við komuna, færum hana hérna fram, og þá voru komið með sem sagt hérna 1,111 sinnum 2 veldinu 6. Þannig að við erum búin að færa komuna og setja hérna sinnum 2 veldinu 6. Sem þýðir að við erum komið hérna eitthvað sem mantisa og við erum með 2 í veldinu e sem hérna exponentin okkar. Þannig að nú erum búin að búa til sem svona venjulega formúlu í binary. Þá þurfum við að finna út hvað fraksjónhlutin og þá að tala það sem í hérna binary í fraksjónhlutanum og það þessi hérna bitar. Exponentin, við vitum að hann 6 en við þurfum líka hérna að reikna út sem sagt töluna 133 og ég ætla að sýna ykkur hvernig það fengið eftir smá stund en við fáum mínus 127 út frá bæjastum. Takk eftir að formúla sem við vorum með áðan og ég ætla að setja hann hérna Ef maður er á glærunni, munið að bæjasinn var reiknaður út hvernig? Bæjasinn var reiknaður út með tveiri veldinu k mínus 1 og svo mínus 1. Hvað sér þau? Já, bæjas er alltaf fasti. Ef þau fá 20 dæmi sem að öll á sama forminu, það stendur að bæja, það stendur sem sagt að exponentin séu 8 bitar og
það stendur að fraction hlutir sé einhverju bitar þá erum við að tala um að exponent bitarnir ef þeir eru alltaf eins í öllum dæmunum þá er það alltaf sami fastinn en við reiknum alltaf bæja sem út bara einu sinni fyrir þetta form takk eftir að í örgjörunum þá hérna í alltaf mínus 127 í hérna 32 bita floating point alveg sama hvað en það alveg rétt, þetta bara fasti en síðan erum við með sem sagt hérna formúluna sem við þurftum að gera sem var hérna stóra e jafnt og litla e mínus bias sem vorum með glærun hérna undan og við vítum stóra e það hérna sexan sem við erum hérna með tveiri veldinu sex og við vítum að biasin hérna 127 þannig að við erum komið með e mínus 127 þannig að með einfaldri algebru þá getum við fundið út hvað e og það hérna náttúrulega bara e jafnt og það 127 plus 6, eða ekki? Við verðum sammála þessu, einföld algebra, bara finna út hvað og þá vitum við að litla jafnt og 133. Það semst það sem búið að gera fyrir okkur hérna í þessu dæmi. Þannig að við erum búin að finna út að litla í þessu tilfelli 133. Einhver spurningar hérna um að gera... Hvað fremst, hvaða fremsta núl? Já. Bara hentu núlunum, það skipti ekki máli. Þegar ef ég segir 0000, það getur bara sagt 1000, það bara nákvæmlega sama. En hérna erum búin að finna 133, að gera spyrja samt. Þannig að nú vitum við að hérna, stóra eða okkar 133, sem eru bitarnir sem við ætlum að setja í hérna, niðurstöðun okkar. Takk eftir að það sem við fáum þá, inn í niðurstöðun okkar eru exponentin okkar sem þessi hérna hann kominn hingað fraction hlutin hann kemur hér og við skulum sjá þetta plústala við sjáum það því að sign bitin 0 það engin 1 hérna exponentin eru næstu 8 bitar sem eru þessir bitar hérna stóra e sem við vorum að búa til og fraction hlutin eru þessir bitar sem við fengum hérna fraction án tölun hérna fyrir framan, það ekki einn komma, takk eftir, við sleppum þessum einu komu. Þannig við tökum bara þennan fraksjón hluta og hann settur hann inn og svo setjum við 0 bara í restina, svo lengi sem þetta passar. Spurning. Pásan að byrja núna, við hérna, förum aðeins lengra inn í, ef að taka hann að snöggast og fara síðan í dýna vormalæðist, eða? Taka hann núna? Ok. En, ok, þá sjáum við hérna að við sleppum þessum eina hérna. Það skiptir mjög miklu máli þegar við skoðum til dæmis denormalized. En þá tökum við eina pásu núna. Jæja, þá höldum við áfram. Við vorum að skoða denormalized, afsakið, normalized tölur rétt á þann. Nú ætlum við að fara yfir í denormalized tölur. Denormalized tölur þegar exponent bitarnir eru allir 0. Það sem að denormalized tölur að gefa okkur þær tölur sem eru nálægt núlinu á meðan hérna normalæst voru þær sem voru mjög stórar. Þannig við sjáum, þetta akkurat hitt tilfellið sem við viljum hérna fá. Útreikningarnir, þeir breytast þegar við eru með denormalæst. Í staðan fyrir að vera með hérna litla e mínus bias til að fá stóra e, þá setjum við bara beint inn 1, enda eru allir hérna exponent bitarnir hvort þið 0. Þannig að nýja formála sem við fáum hérna stóra e jafnt og 1 mínus bias. Það sem biasin náttúrulega hérna tveiri veldunum k, það sem k er fjöldi bita í exponentnum, mínus 1 og svo mínus 1. Þannig að alveg sem voru að nefna á þann. Exponentin í 32 bita flótubóttölum, hann alltaf í IEEE flótubóttölum með 8 bita exponent sem þýðir mínus 127, eða segið 127 bias. Þeir eru með 64 bita flótubóttölu, sem þetta eins og þið gerir doppul í C, þá hann með hérna, 11 bita exponent sem myndi reikna út að vera alltaf 1023, alveg sama hvað. Þannig að það ekki hægt að breyta því, þetta inn í vélbúnaðinum, fyrirfram ákveðið í vélbúnaðinum að þetta séu á þannan máta. En þegar við ætlum að reikna út mantisuna, þá sjáum munur hérna að við erum með stóra M jafnt og F, á meðan í normalæst þá erum við stóra M jafnt og 1 plus F.
Getið ímyndað ykkur af hverju þessi eini Af hverju hérna, við sleppum hún hérna og af hverju á plus 1 í hinu tilfellinu. Munið að hérna, í dæminu undan, þá slepptuðum við þessum eina sem var undan kommunni. Og það þessi eini sem við erum að leggja við hérna með 1 plus í normalæst. En það sem við erum að fá hérna, rauninni svona bil frá 0 upp í 1, þegar svona að vissu marki. Og það það sem við viljum fá hérna með því normalæst. Og ég mun sýna ykkur að betur með svona bíli á eftir. En stóru munur hérna að núna erum við ekki með sem sagt 1 komma í tölun okkar, heldur gerum við ráð fyrir þessi 0 komma í binary tölun okkar. Og við munum skoða betri dæmi hérna. Þessi tilfelli, þá séum við hérna. Ef við með 8 bita tölu sem hérna 1 0 0 0 0 1 0 1 og við erum búin að segja að hérna að most significant bitin signed, alveg svo í IEEE, og svo erum búin að segja að exponentin okkar séu 4 bitar. Það ekki eftir að 4 bitar hérna í exponent, og við vitum þetta í normalæsta þeir eru allir 0 eða ekki, alveg svo ég nefndi aðan. Mantisan okkar eru 3 bitar sem 1 0 1. Og við ætlum að rekna út úr þessu, þá byrjuðum við að taka hérna binary tölun okkar, og við sjáum þetta mínustala, af því að signed bitin 1. Þetta denormalized, af því að hérna bitarnir allir hérna í exponentum 0 og við getum reiknað út sem sagt stóra eða okkar sem hérna 1 mínus og takkja eftir að 1 mínus af því að þetta denormalized við erum ekki með litla e mínus biasin sem 2 í veldinu 4 mínus 1 af því að þetta 4 bitar í exponentum og þá fáum við út hérna út af þessu formúlu mínus 6 sem hérna sem sagt stóra eða okkar Þannig að ef við kíkjum á fraction hlutan og hérna trikk sem mjög þægilegt að nýta sér að í staðinn fyrir að segja hérna ja þetta hérna 1 deilt með 2 og þetta 1 deilt með 4 og okkar svoleiðis þá getum við tekið bara alla tölun í binary og reiknað út að hún sé hérna 5 í þessu tilfelli deilt með 2 í veldinu fjölda bita í fraction hlutanum. Þetta áttur að spara okkur heilmikið tíma í flotibotölum. Og þá getum við sett þetta loksins saman. Við erum bæði komið mantisuna og komu stóra e. Þannig að við getum núna reiknað út að við erum með sem sagt mínus 5 deilt með 2 í veldinu 3 af því að við erum með signed bita sem segir þessi mínustala og við erum með hérna mantisuna hérna sem 5 deilt með 2 í veldinu 3 og svo gerum við sinnum 2 í veldinu mínus 6 af því að exponent okkar mínus 6. Þannig að útkoman út af þessu, þessari tölu hérna, talan mínus 5 deilt með 512. Þeir eru búin að rekna alveg út úr þessu. Ég ætla að nefna líka að ég bjó til á sínu tíma lítinn fyrirlestur sem tæpar 10 mínútur. Ég ætla aðeins að gera smávægilega breytingar á honum en hann dekkar á innan við 10 mínútur allt floating point. Mjög þægilegt að fá þetta svona alveg beint. Og ég hendi honum inn á mæskúl fljótlega þannig að ég sé með eitt svona lítinn fyrirlestur með bakgrunnstunglist og öllu saman sem að dekkar þetta bara á meðtíma. Ekki? Það mjög þægilegt að hafa það þannig. Reyndar hérna var svolítið fyndið með lokaprófið fyrra að fólk hafði svo mikið fyrir að pæla í floating point að það gekk rosalega vel í floating point en það voru stenglema túskomplement þannig að hérna all dæmin gekk verri túskomplement sem ætti að vera einfaldara heldur en hérna í floating point þannig að endilega ekki gleyma túskomplement þótt þessi búin að taka allt í gegnin í floating point Ok, síðasta tilfellið við erum sem sagt með síðasta tilfellið sem heitir special case Og það eru tölur, það sem að hérna exponentin allur, allur 1, takk eftir að denormalæst var þegar hann var allur 0. Ef hann allur 1 exponentin, þá erum við special case sem gefur okkur hérna möguleikana not a number, sem að þýðir að exponentin allur 1 og ef mantisan ekki öll 0, þá er það öll, í öllum tilfellum not a number. Þannig við erum komið fullt af tölur sem eru not a number. Ef að mantisan öll 1, afsaki, 0 aftur á móti þá erum við að tala að þetta sé sem sagt infinity bara hérna óendalegin þannig að ef við sjáum exponent með öllum 1 og mantisun öllum 0 þá getum við strax sagt þetta óendalegin engir útreikningar eða neitt svoleiðis og sama hátt og við getum séð ef mantisan ekki öll 0 og exponent allur 1 þá getum við sagt þetta not a number mjög þægilegt og svona fljótlegt að afgreiða þau dæmi líka eitthvað spurningar út í þetta?
þetta ekki bara ja, fyrir spurning. Ja, það alltaf tekið fram. Ef þetta væri heimaverkefni, þá væri tekið fram sænbitin náttla fyrsti bitin. Síðan koma 4 eða 5 exponent bitar alveg sama, sést, það bara alltaf tekið fram bara föst tala og sagt exponent bitin svona margir. Síðan fraction bitin einhverri bitar. Þanna hérna alveg sé vera nefna áðan það floating point tölurnar að IEEE floating point tölurnar eru skilgreinda sem 32 bita floating point sign biti 8 bita exponent og 23 bitar í fraction og 64 bita þarna 1 biti signed 11 bitar í exponent og restin í fraction. Þannig þetta bara alltaf fast sko. Það hérna örgjörun fyrir ekki að breyta því. Hann bara hannaður með þetta í huga. Það að gera spyrja samt. Okay. Nú skulum við að skoða þessa dreifingu. Nú erum við búin að skoða þessa þrjá flokka sem floating point tölur geta verið. Nú skulum við að skoða þessa hérna dreifingu og við skulum nota svona pínu lítið þykjustunni IEEE form sem hérna með 3 bitum exponent og 2 bitum í fraction. Og þá getum við séð hérna litla e hérna með náttla eins og segi getur verið með 3 bitum og hérna og f getur verið með 2 bitum. Biasum okkar 3 og takk eftir að bara það sjá þetta form, þá getur við reiknað út strax bias og hann breytist aldrei. Það bara fyrir þetta form hann alltaf 3, alveg sama hvað. Og þegar við ætlum að skoða bilið sem við getum gert með denormalized tölum, og þá getum við séð að denormalized, það náttúrulega verður að vera allir exponent bindandi 0, og þá getum við reiknað út hérna stóra e, þá hérna með formúlunni stóra e fyrir sem sagt denormalized, þá erum við með 1 mínus 3, muni hérna 1 mínus bias, jafnt á mínus 2, þannig að þá vítum við exponentin fyrir denormalized tölunar alltaf mínus 2. Og stærsta tala sem við getum gert í hérna fraction hlutanum, og það náttúrulega við setjum bara 1 í báða, og það gefur okkur hérna mantissan jafnt á 3 deilt með 4, ef við hérna reiknum út í því. Sjáum að þetta jafnt á 3, og 2 í veldunni fjölda bita hérna 4, og þá komið 3 deilt með 4. Og það þýðir að bilið sem við getum gert með denormalized tölum frá plus 3 deilt með 4 sinnum 2 veldunum mínus 2 til mínus 3 deilt með 4 sinnum 2 veldunum mínus 2. Þannig við sjáum að þetta svona bil sem svolítið lítið það ekki. Þetta hérna lítið bil nálægt núlinu. Aftur á móti normalized tölunar að þá erum við stærsta exponentun okkar 1, 1, 0. Af hverju ekki 1, 1, 1? Annars. Af hverju getur ekki bara sett 1, 1, 1 í exponentin? Há, hérna, miklu stærri tala. Það special case, nákvæmlega. Við getum ekki að þetta special case. Þannig að stærsta sem við getum gert 1, 1, 0 sem gefur okkur að stóra e fyrir stærsta exponentin okkar 3, afsaki, exponentin okkar sem 6, 1, 1, 0 mínus biasin okkar sem 3 og gefur okkur 3. Þannig að hóra koma að stærsta tala sem getur gert 2 í veldinu 3 það ekki exponent. Síðan eru með fraction hluta og hann hérna munið með 1 plus 3 deilt með 4, takk eftir að það ekki 1 plus hérna megin af því að þetta normalized með 1 sem við leggjum við en ekki í dýna normalized. Og þá fá út að stærsta fraction sem getur búið til með þessu formi 7 deilt með 3. Og þá eru komið bilið sem getur búið til með normalized tölur. Við erum með þess að frá plus 7 deilt með 4 sinnum 2 veldunum 3 yfir í mínus 7 deilt með 4 sinnum 2 veldunum 3. Þannig að þetta eru þessi 2 bil sem eru komið með. Og við skulum að skoða þetta pínu myndrænt. Og ég ætla samt að benda á þetta hérna ekki nákvæm samsvörun við þessa bita. Það eru aðeins stærri tölur heldur en það. En við skulum að skoða þetta. Takk eftir að normalized eru bleiku og sem eru fjólubláir hérna megin eftir hvernig mann horfa á að hérna takk eftir að það nær mjög langt út takk eftir hvernig nákvæmnin líka fer hérna og breytist hún sem sagt nákvæmnin þannig að við erum með einn möguleika hér svo kemur rísastort skref þá hvernig við komum með næsta möguleika og svo rísastort skref að næsta sem næsti möguleiki en takk eftir að hérna það jafn mikið bíl á milli þeirra hérna. Ekki?
það jafnstórt bíl á milli þessara. Svo allt innu hér, þá koma næstu möguleikar og þeir eru með miklu hérna, stærri, minni hérna, minna bíl á milli sín, en það jafnlangt bíl á milli þessara líka. Svo kemur hérna, minna bíl, en svæði sem er hérna, jafnlangt á milli þeirra. Af hverju haldið það sé jafnlangt á milli þeirra, hérna svona, á einhverju svona bíli? Þetta 0,5 og 0,25, ég myndi freka segja að því að exponentin svo sami, hérna ekki. Ekki, exponentin sem tveiri veldinu hvað, hvað að færa kommunum, það sama komma hérna, en svo færu við niður og þess vegna þetta hoppa til svona stór bíl af hverju sinni. Út á endunum erum við náttúrulega með infinity og við erum með plus og minus infinity, sem í hérna special case, en svo hérna miðjunni. Þar erum við með denormalized. Þannig að ef við skoðum og hérna svona nærmynd að hérna miðjunni sem vorum með hérna, sérst nærmynd að þessu svæði, að þá lítur þetta svona út. Við erum með normalized, með jafnstóru bíli og svo allt innu hoppar inn í smærra hérna, með smærra hérna bíl á milli sín, en meiri nákvæmni, en það jafnstór bíl. Og takið eftir hvernig hérna bílin hérna eru jafnstór alveg frá mínusunum, inn í normalæst, svona byrjunna, og svo byrjar hérna denormalæst að smækka sig hérna og vera með miklu meiri nákvæmni. Þannig að takja eftir hvernig normalæst í beinu framhaldi af denormalæst. Sem þýðir, við getum ekki fengið normalæst tölu sem svo sama denormalæst, að þetta bara heldur áfram það sem að normalæst hættir. Þannig að strax svo normalæst hættir, þá byrjar denormalæst hérna inn í miðuna. Ekki. Það há vitum við það. Við erum með þarna tvö kerfi, eitt sem fyrir það sem mjög nálægt núllinu og svo hérna normalæst sem allt sem svona aðeins frá núllinu, ekki? Með stóra tölur. Einhverjar spurningar út í þetta? Þetta? Sýnist einhverjar hérna vilja segja eitthvað en ekki tilbúin að segja neitt? Eins og vídeoið sem ég seti á netið, það náttúrulega mjög stutt, en á sama tíma þá hérna reynir að sýna mjög marga tölur og gera pínu meira myndrænt. Þannig að ég vona það hjálpi. Ok, nú ætla ég að fara yfir nokkra hluti hérna, en við förum ekkert voðanlega nákvæmlega í þá eftir ég ætla að taka það betur í næsta tíma. Það að segja, mér finnst, við ætlum að hafa aðeins meira í glærunum. Þetta, ég held að sé alveg nóg að taka inn þennan hluta af binary, hérna, flótipointið ekki. Hérna koma sér inn í þetta. Sem sagt, ef við erum að vinna með hérna í sem sagt 0 í floating point og 0 í integer, sem sagt hérna heiltölum, þá það nákvæmlega framsett á sama hátt. Við erum með sem sagt hérna allt 0. Nema að við erum með einn mun og það það að við getum verið með plus 0 og mínus 0 í hérna floating point eða ekki. Enda var bara sænbitin sem var að fara sem sagði til hvort þetta væri plus eða mínus. Það ekkit túskomplement. Og þegar við erum að hérna, vinna með unsigned integera og erum að gera samaburð, þá erum við hérna, verðum við að byrja að kíkja á signed hlutan, en við erum líka að gera ráð fyrir því að mínus 0 og 0 sé að sama. Þannig að við sjáum að þetta aðeins meira mál að skoða hérna, munin á floating point og venjulegri tölu. Það líka meira mál þegar við erum með not a number, af því að hvað þýðir það? Menna, við erum með not a number, þetta hérna, hvaða merkingu á það að vera með inn í forritunum? Við erum með mismunandi not a number, einhver munur að þeim? Í flestu tilfellum þá mæli ég ekki með að fólk sé að reyna að búa til muna nema að við erum nákvæmlega hvað er að gera. En af öðru leitinu til þá hérna ekki mikill munur þegar kemur að denormalæst og normalæst þegar við erum að hérna vinna með svona samblöndu af integerum og floating point. En nú annað sem við þurfum að hafa í huga og það námundun. Námundun stórt atrið í floating point tölum. Og ef við skoðum námundum úr frá okkar kerfi, að þá erum við með til dæmis hérna námundun af núllinu, þar sem við segjum að hérna við viljum námund í áttina núllinu, sem þýðir að 1,4, þá námundst hann niður, við fáum 1, þannig að þetta alveg svo í heiltölu útreikningunum með okkar, þegar við með til dæmis deilingu.
Ef við erum 1,6 þá það niður. Og taki eftir að eini munur hérna að við erum við ceiling að hérna hér förum við upp á við ekki. Við erum að fara í áttina að 0. Þetta mínus tala þá viljum við fara nær 0 heldur en að fara bara niður. Síðan erum við hérna að námunda niður á við sem bara floor ekki. Það sem við segjum bara ef einhver komur tala hérna fyrir aftan þá förum við alltaf niður þannig að 1,4 verður 1, 1,6 verður 1 og 1,5 verður 1 og það hérna alltaf niður alveg sama hvað við fyrir aftan komuna og sama með mínustölunar. Þannig að hérna 1,5 eða mínus 1,5 verður 2. Og sjálfsögðu sviðin eru með round up sem hérna ceiling sem tekur bara alveg sama hvað í kommutölunni svo lengi sem ekki 0 ef eitthvað í kommutölunni þá förum við upp á við. Og það ekkert að velta fyrir sig hvort sé mínustala eða plústala heldur. Að lokum og það kerfi sem við notum venjulega alltaf svona default eins og maður segir í hérna tölvum að það að hérna fara í áttina að heilum. Þar að segja 1,4 verður 1 og 1,6 verður 2 og alveg svo í grunnskólum við þá segjum við 1,5 verður 2 og það svona oft sem að pælir í því af hverju að valið þannig. Það örugglega því að hérna ef við tökum nullið með þá hérna það jafnt bil á milli en örugglega samt líka því að hérna þetta svona gráður í leiðin fyrir okkur þekki, að fá meir, þetta akkurat í helming og svo eins og við þekkjum hérna að 2,5 í þessu tilfelli þá að tala að fara yfir að even það að segja hérna förum niður í 2 þannig við förum aðeins betur yfir þetta hérna í næsta tíma þetta hérna getur verið pínu ruglingslegt en við skulum núna hérna skoða þetta hvernig þetta í okkar kerfi í okkar kerfi þá eru vönið að sjá þetta svona við erum með hérna 1,234,9999 og við ætlum að fara upp að næsta hundraðshluta en þá segjum við, já, þetta hérna undir 5 eða sérst, þessi liður ekki 5 þannig að þá námundum við niður á við svona nákvæmlega sér grunnskóla en þegar við erum komið hérna yfir 5-una og þá námundum við upp á við og fáum hérna 1,24 og ef við erum með hérna halfway, sem rauninni bara round up þá segjum við hérna að 5 getur farið upp en ef þetta væri round down að þá myndum við fara niður. Þannig að við sjáum að hérna hér fá annarkort 1,24 eða eins og hérna fyrir neðan nákvæmlega sama af því að við erum að gera round down. En þetta svona hluti sem við erum búin að sjá að það ekki aftur og aftur og ekki að koma mikið óvart. Mjög einföld hérna starffræði. En þegar við kemur að binary þá er þetta aðeins byrja að breytast því að þá hérna þá erum við náttúrulega komum bara með 1 og 0. Og þá þessar reglur mjög svipaðar. Þá erum við að segja bara, já, við erum hérna 2 og 3 deilt með 32 og það hérna 10.000011. Og ef við ætlum að fara í 100 sluta í binary, og þá erum við að segja, semst, ef við ætlum að námunda niður á við, þá erum við bara hreinlega að segja, já, það 0 í þessu hérna svæði, og þá ætlum við bara að fara niður og endum með, sem sagt, 10.000. Og ef við erum með hérna að við ætlum að gera round up, þá þýðir það að ef við ætlum að gera hérna venjulega námundir hérna, þá sjáum við semst að þetta 1,0 og við erum með hérna hærri tölu, við vorum með 1 hér og meira, þannig þá ætlum við að námunda upp á við, þá fáum við hérna 1,0,0,1. Og síðan þegar við erum með eins og núna akkurat á milli þá erum 1,0,0 og þá er það spurning hvort kerfið við ætlum að velja ætlum við að hérna námunda upp á við og gera þetta hérna eins og hér einn fyrir upp hingað og þá fáum við 1 og 1 og fáum alveg upp 11 sem er 3 eða ætlum við að fara niður og hérna ákveða þetta þýðir að við ætlum að losa okkur við bitana þannig við sjáum að þetta ekki endilega augljóst þegar mann horfa á til binary þetta ekki akkurat okkar kerfi þegar kemur að þessari námundun. Þannig að maður þarf að hafa þetta í huga. Ímyndum okkur til þess hvað gerist þegar við að færa tölur á milli tvekja örgjur og þeir eru með mismunandi framsetning á floating point. Og þá byrja þetta að skipta virkilega miklu máli, hvernig við námundum. Eða þá þegar við erum að, hérna, að leggja saman misstóra tölur og við endum með eitthvað brot sem þarf að hérna, námunda. Þá er alltaf komið eins og spurning, hvernig ætlum við að námunda? Og þetta að stilla á kompælinum. Við getum með þess að stillt og sagt hvernig hann á að hegða sér ef við viljum breyta því frá
því sem hann gerir venjulega. Og ég mun fara betur í næsta tíma yfir þessa hérna glæru, ég með hérna betri glæru sem ég ætla að nota þá. En þegar við erum að leggja saman flótingbóttölur, þá þetta hérna þessu við köllum commutative, sem þýðir að ef við leggjum saman x plus upsilon, og þá að ég alveg svo hérna leggja saman upsilon plus x og síðan að námunda sem sagt niðurstöðuna. Þannig að við sjáum að þetta hérna, þetta breytir ekki röðinni, en hefur mikil áhrif á hérna hvernig við vinnum samt sem áður. Ef við leggjum saman þá það hérna ekki associative. Það að segja hérna í raunni sko eins og segja ég ætla að setja upp betri glæru hérna í næsta fyrirlestri. Þetta sýnir eins og þetta sé eiginlega hérna ja þetta sýnir réttilega að þetta náttla ekki að sama eins og sjáum að ef við erum búin að setja sviga utan um eitthvað að þá skiptir máli hvora aðgerðina við gerum á undan hvaða niðurstöðu fáum út af nákvæmninni. Af því að við þurfum að námunda svarið og við fáum ekki endilega nákvæmlega sama. Þannig að eins og ég segi, hérna, það eru tilfelli sem ég ætla að setja hérna inn í líka fyrir associative tölur. Ef við erum með markföldun, að þá skiptir öllu máli hvar við setjum svigana, af því við gætum lent í til dæmis að fá infinity. Svo ég með betri töflu hérna sem ég ætla að setja í næsta tíma. Þannig að við sjáum það, maður þarf að passa sig á þessum minna kommutölum. Ef við þið ætla að gera eitthvað samaburð eða segja ég niðurstaðan jafnt og 0,1 til dæmis, þá ætla ég að byrja ykkur að gera það aldrei í floating point. Aldrei að spyrja, þetta jafnt og 0,1? Það sem að þetta frekar að gera að búa til bíl og spyrja, þetta á þessu bíli frá 0,09 til 0,1 eða eitthvað líka. Því að fá nákvæmlega 0,1 mjög erfitt út af námöndun. Mér þess að þegar þið prentið til dæmis í C++, ef þið prentið út í C++ eða C 0,1 plus 0,2, þá mjög líklegt að þið fáið út 0,3 af því hann búin að gera námöndun áður hann prentað út. Þannig að eins og séu, við erum ekki að breytist ekki hvernig þið er bak við tjöldin, að breytist hvernig námöndun er gerð áður hann prentar út á skjáin, það sem sjáið. Endilega hafið það í huga, þetta getur oft valdið miklu rugling. Þegar við erum að vinna með C, þá erum við þessar þrjár típur í C og það float sem 32 bita single precision, IEEE hérna tala. Ef við notum double, þá það 64 bita IEEE tala, eins og við skoðum áðan. Og svo erum við hérna long double sem lítur út eins og IEEE staðallinn hérna sér verið intelörgjur á hérna AMD. Þannig að það ekkert víst að hans ég endalegi bóði á þeim örgjöra sem að þið að vinna. Það sem að þarf að pæla í hérna aðeins, ef maður ætlar að fara svona býnu djúpt í þetta, að IEEE staðallinn staðall sem útfærður af vélbúnaðinum. Og sé forðunarmáli, staðallinn sem að útskýri hvernig sé forðunarmáli lítur út, hann talar ekkert vélbúnað. Hann nefnir aldrei að það eigi að vera IEEE tölur. Í rauninni sko, ef þið skoða hann að staðal, þá hann mjög fínn, hann mjög vel skrifaður og hann með það markmið að tala aldrei vélbúnað. Sér þýðir að hann nefnir rauninni bara að char 8-bitar, hann talar ekki neitt annað, talar aldrei stærðir. Sér þýðir að hérna, það eina sem við getum verið vissum að hérna, þessi óskilgreint staðalinnu hvað gerist þegar við erum að vinna með flótubátturur. Það mjög háð örgjöranum og kompælunum hvernig þetta mun vinna. Og þess vegna munið sjá að hérna námundun til dæmis misjöfna milli þýðanda. Þannig að það mjög erfitt að vera alveg með á tæru þessi sammála með hvernig útreikningarnir eru sér stað. Og það engin stöðluð leið til að hérna pæla í hlutum eins og mínus 0 plus eða mínus infinity en annan. Þannig að að gera passa sig á þessu hliðatilfellum ef þeir eru að fara að vinna með mörg kerfi eða eitthvað álíka. Ég hefði byrjað að skipta máli í þessu tilfellum. Er einhverja spurningar hana? Hvað mikið eftir að tímanum annars? Korter, það nógu tími. Casting, ég ætla að fá að hérna, að því að mér veist þessi glæri ekkert sérstaklega góð, ætla að fá að sleppa henni, en þetta bara spurningu hvað gerist þér að henda hérna til þeimis int yfir í float og öfugt.
En eins og segi, ég með betri glæru sem er skýra en þetta, en ég ætla ekki að nota hana núna. En þið getið satt skoðana, þetta alveg réttar upplýsingar, það bara hérna erfitt að melta þetta. En nú skulum við að skoða bara dæmi og þetta síðasta glæra mín. Ég með langar ekki að hérna vera, þið eru búin að fá nóga skammt í dag eða ekki, þetta svona tekur tíma aðeins að melta þetta. Þannig að hérna, við skulum aðeins kíkja yfir þessa hérna glæru og svo skulum við segja þetta hérna gott. Við skulum byrja að bara greina þessar hérna þessar tölur. Nú ætlum við ekki að gera neina útreikninga, við ætlum bara að horfa á þessa binary tölur og segja þetta special case, ja, þetta denormalized og svo framvegis. Eitthvað sem að tilbúin að taka að sér hérna, til dæmis hér, þetta normalized, denormalized eða special case? Við horfum bara á þessa bita hérna. Það ekki. Denormalized, þetta hérna reyndarvitlaust, þetta normalized. Ja, allt í góðu. Mjög algengt að fólk ruglist og við erum alltaf að byrja að pæla þessu hér, þessari skilgreiningu. Hér kemur fram að þetta sé 8 bita flótibúttala. Ef að þessi hérna dálkur væri ekki og væri ekki að segja ykkur hvernig það líti út, þá gætum við ekki sagt að þessi flótibúttölur, ekki sagt. Þetta verður að vera til staðar. Við verðum að fá þessar upplýsingar fyrst. Og það stendur hérna að þessi einn sænbiti sem þýðir að þetta mínustala og þetta mínustala og restin all plústölur. Og það eru 4 exponentbitar sem þýðir að næstu 4 bitar eru exponentar og þar að leiðandi þetta hérna normalized eða ekki, ekki denormalized, af því að normalized var þegar það var einhver biti hérna með einum eða ekki. Máttu ekki vera allir 0 og ekki allir 1. Þannig að þetta normalized tala. Hvað með þessa hérna tölu? Hvað þetta? Já, það var hérna eitthvað special case, eða ekki? Hvaða special case? Manstu það? Þetta sem sagt, þetta not a number. Það að segja, við sjáum, af því að það allt einn hérna í exponentum, þá getum við strax sagt, þetta special case. En munið að til þess að þetta væri infinity, þá þurfti alltaf að vera 0 í fraction hlutanum. Þannig að þetta augljóslega not a number. Alveg sama hvað hérna, svo lengi sem ekki allt null. Þessi hér, plústala, denormalized, eða ekki, því þetta allt null, og svo hérna fraction hluti til að reikna út á tölunni. Sama hér, þetta þetta var plústala og þetta mínustala, og að því allt null í exponentum, þá þetta denormalized. Og sama hérna lokum, þá erum við með, sem sagt, hérna plústölu, sem normalized, nákvæmlega. Þannig að nú ætla ég að gefa ykkur smá val, af því að ég veit að þið eru hérna, svona, hvað eru, nýkomur strjálu og svo kem ég hérna, hérna kemur ykkur fá ykkur smá flótingbottur, eða ekki, hérna beint eftir það. Þannig að hérna, ég ætla að spyrja ykkur, viljið taka smá fleiri útreikninga með þessu hérna, eða viljið bara láta hérna, þetta duga í dag? Taka útreikninga? Ok, flott. Eða þá byrja þessum hérna fyrir ofan. Já, ég sé það spurning. Það spyrja mig að eitthvað sem ótengt þessu. Svo lengi sem það tengist áfangana, það ég sáttur. Ok. Ég, hérna, þú mátt búast við henni í gær. Hún inni, sko. Verkefninu komin inn á kjensluáætlun. Já, já. Hugmyndin að homework 3 kemur inn sem sagt hérna á ekki bara sýna það eins hérna. Þá þarf ég að reynda að loka mig inn. Við kíkjum betur yfir það næst. Hugmyndin minn þessi. Þið fáið næsta heimaverkefni núna morgun. Ég ætla að reyna að hafa þau fyrr á næstunni svo að hérna þið sé ekki með akkurat í fyrsta dæmatíma. En þið fáið tvær vikur til að klára það heimaverkefni. Það verður í styttir í kantinum af því að hérna þið verður með datalab á sama tíma en þið fá 4 vikur í datalab. Þannig að hugmyndin með þess að heimaverkefni sem að koma núna að það fer yfir flótingbottölur og það verður ekkit mikið meira það en það sem með meira til að hjálpa ykkur að skilja datalab.
Ja, hérna, það verður sem sagt í, eins og segi, fá tvær vikur til að klára það verkefni. Og hérna, eins og segi, heimaverkefni á hjálpa ykkur með undirbúning fyrir datalab. Og datalab sem sagt hérna, verkefni sem ég mæli með eyði nógu tíma í. Það tekur tíma að gera datalab, þetta eru þrautir sem þýðir að hérna, maður þarf að föndra svolítið með þetta til að ná þessu gegn. Og ég mun kynna ykkur fyrir datalab í hérna, þessari viku í næsta tíma. En eins og segi, þið fáið fjóra vikur í datalab. Heimaverkefni mun hérna vera til að hjálpa ykkur að koma ykkur á stað. Að lokum þá hérna mun heimaverkefni eftir það fara á stað, en það mun samt gefa ykkur einhver tíma til að klára datalab. Þannig að ég, ekki, ég vil ekki að séu með tvö skil á sama tíma í þessum áfanga. En þið verðu með inn á milli heimaverkefni samhliða stóru verkefni. Eitthvað fleiri spurningar út í það annars? Datalab kemur bara út núna annarkvort á sama tíma á heimaverkefnið eða daginn eftir. Nú önnur spurning. Hvað það margar þrautir? Ég að fækka þeim frá því síðast, ég man ekki nákvæmlega hvað ég ætla að vera með margar. En þær eru hérna, þær taka tíma sko. Þannig að þegar ég að segja fjóra vikur, þá ég að meina að þið að fara að nota tíma, hverju, þið ekki að fara að taka tvo daga í eða eitthvað svoleiðis. Það ástæðan fyrir að fjóra vikur, það, ekki, það þýðir ekki að þið geti bara beðið með það í fjóra vikur. Ok, okkur að fleiri spurningar? Já, spurningin hérna, eitthvað síða á netinu sem getur æft sig fyrir datalab? Sko, það best að æfa sig á hérna blaði. Og svo datalab með kerfi utan um sig. Þannig að hann prófa tölur og sýnir hvar þetta gekk ekki upp. Þannig að kerfi sjálft áttur að hjálpa ykkur mjög mikið. Það hérna, þið getur líka náttúrulega sjálfsögðu nota dæmatímana og þrautirnar eru allar að nota bara bænari virkjana sem þið eru búin að vera að læra. Þannig að það verður, það ekkit vola mikið hlutur sem koma ykkur óvart en þetta verður smá föndur. Spurningin ekki einhver konverterar til að gera þetta bara á netinu. Og hérna þið getið bara búið til pínu lítil C-forrit eða C++ forrit og gert þetta bara þar prófað. Það ekki sem segir þið þurfa að gera þetta til að prófa okkur áfram í hérna í datalab sjálfu. Þið getið alltaf prófað þetta til hliðar og hentu þessu bara inn í. Já, spurningin verðum með konverter í prófinu. Í prófinu þá verði ég ekki með einhver svona datalab þá verður ekki svona datalab þraut. Af því ég vil ekki eyðið semst ef byrjið vitlaust á þrautinni þá þýðir það náttla það fer allt of mikil tími að prófa í það. Þannig að ég mun vera með hérna sem sagt dæmi í prófinu sem að verða sem sagt með svona bit af pælingum og þið eru að fara hérna segja til dæmis gengur þetta upp eða ekki. Allt á blaði. Hérna prófið í sem áfanga á blaði. Þið eru að fara að gera einhver dæmi sem að minna á það sem í prófunum. En þessi dæmi sem þið eru að gera þóttu þið sé að sláðu inn í skilina, alveg sem þið voru að gera hérna með binary töflunni síðasta heimaverkefni, þið sáuð á PDF-skjalinu hvernig það lítur út á prófi. Það mjög svipað eins og hérna, að myndi lítið út á prófi. Einu munum þið slóuð inn í tölvu. Slóstuð allt inn í konverter fyrir því? Skammastu því? Nei, endilega hérna reynið að kunni þetta utan af. Ekki hérna, ekki vera að nota of mikið einhver svona tól til að konverta fyrir ykkur. Ég vil að þið geti hort á hextölu og breytt inn í binary svona. Fyrir framtíðina þá að venjulega þannig að þið hérna auðvitað sláðu þetta stundum inn í einhverja svona konvertur eitthvað svoleiðis en bara það að vera með þetta í huganum og skilja þetta strax við sjá þetta að því svo hex yfir binary til dæmis og binary yfir hex það er fljótlegast það sem getur gert í huganum það er eitthvað sem maður á bara að vera náttúrulegt sko. Það er erfiðara að taka hex yfir í okkar kerfi Já, nákvæmlega Nei Nei, þessi Reynið að pæla í þessu hvernig það lítur út í bænir. Reynið að vera fljót að, ég ætlast ekki til að þið kunnið að gera allt 100% í huganum. En ég vil að þið geti gert mikið af þessu hérna.
Já, já, ég meina, maður nota maska og svo framvegis bara, það bara eðlilegt að nota það. En segja, tími búinn, þannig ég ætla að segja þetta gott dag.